kwe station yaitu ya DCTV na ukwaniribwa kiro byaiga Nyasaye tata bakwe na kwa gwesiko no bonene aseri bagato ira ase mambiye ilinde tuligio obosubwaye na bono tutarachaka kurigiriria marika itamachenu tware komuburia ike kurura kwana manaitu na ruchiribia tusabe Nyasaye tata mondore igoro na ndase mambiye twaurukira se kirugukio kia mabira tukwirerera ngambia mona asubuga mabunekewa twakorangeri koranjo ike kurugura ase mambiye kara tukurigeria marika machenu ukwana manaintwe bunoro chiribia na ndo buguri buguma bwito bachene otokubwa gwokomenye buna abana bawo na kugusaba bwitu gwetereseria teria Kristo Yesu motorio ito amen. Mwanchwa asemambie na kwariganiria se devotion yetu yeri tukuria lero nere kurwa se gitabu kienjiri ya Yohana egisiri kia kane na mangana omotori tu Yesu Kristo ale gusanga no mukungu Samaria konyomenyire nabasacha abange na endo obwate birengere bibiri bibugikia sabana bakorukwa ba Israeli kurende Yesu keramumira akanacheki na kumuita babuno motorio yobene ali asegesema kia Yakobo umukungo yomo akaimuka goje koligia mache na Yesu agatere nabuna yarenge mirubiri yae abotambe nga goikari giasire na gogitoria ekararo mukungu uri akarigenchera bakoerera nera mangana akamatebe mukungu koranje nga mache nywe mukungu kurigeria akara Yesu no muyahudi akamatebe koranje aye no muyahudi nainche no muntu musamaria basamaria na bayahudi mbana gusanga bonsi no barenga abana ba Yakobo na inde barenga abasasi banya Sauri iguru korendo gwata ne kanku arengo konene sigati yebyombe bibiri abasamaria n'abayahudi mbare gusanga mbagukwanania lakini bakwiruka abanyasaye origuru puna bono torasobusi bwenseye nabo tora abantu bo gusasi magwichingenjo ao toirite Yesu Kristo ko bo motoria bw'ubugama bwito ngakiende kwanya omonto nebege tugochia organization yaye agotebanje no mu Kristo lakini meye nkora yayo bwatu bobisa buchia sabantu bandi batayigusanga manere asi ugusasima aya nara aringa asigati y'abayahudi amana abantu abasamaria eli Yesu abuna bunena gusalia chinguru chia Satan kiri chia salirie abana baya asugusasima agataka goikera abantu abasamaria aborokio bwanjeri bwa Nyasaye bokoriyo munyabibi bwa mwarigania elinda abo munyamwandu boburutu bwa kare na kare obwanje ni batabwati chimbe base bisaku obwanje ni batabwati chimbe base kidini obwanje ni boko bwatani abantu bebisaku byonsi amo eliye karamatebe boigo umukunguri akamatebia ntoigo sanga na Yesu akamatebe nyenkwamanya ngaingoyo gukwa na amanaye nanga nkwamusaba akwa amacha ali moyo ogo kwa amacha aya chintu boka chi amacha chirabe chikurime yawo chinyinge nelio togo chikogania amacha mukungu agatware ekiagaso nirangene ne yokonyora amacha aya agakaga na amacha gwitaroche elindegere kaya nyorire tacha kurigi naenda amache kurwa sigisema ya Yakobo kubakonya koerera na Yesu asa mangana yo gukwana mukungu yoiga akamatebinwa abayahudi amogoteba nga mogusase mari Jerusalem na intu chisokoro cheito chigosase echigosase merase getureke iga kia Yakobo ekaraba konya gusanga seringaneri Yesu akamatebinye nayo mukungu egente kamonkerio kereiga taya segetunwe keiga ogotore ka gokurwa saba Yahudi lakini inga kingochere
ekera abantu batasasimire ase egetunu eke iga gose basasimire Yerusalem anataka toyeira ase obwango kemugo kie kia 21 ekero bakonya koererania ase egetabu eke kia enchiri ya Yohana Yesu akamoiraneria akamotebia nyige nayo omokungu ng'a engaki ngochere ekero morasasime tata tayie ase egetunu eke gose ase Jerusalem inwe Abasamaria igo mogosasima egento botamanyeti kore intwe togosasima ekitomanyete egekoerwa gotoreka gokorwa ase Abayahudi neri engaki ngochere naende yaikire bono ekero abasasimi bekene barasasime tata ase omoika na ase ekene naba nabu abasasimi aba nabu tata Nyasaye akorigia abanchwa naye beka ase obwing'e ng'a ekero bakonya koererania amang'ana aya na esenta ya ering'ana yarengene na eng'ana na igoro ya ogosasima kore ogwekene gokwarigania abanto korwa obogima bwabo gochia ase Nyasaye bwekene na Yesu agatebia omokungu oria engaki ngochere naende yaikire ekero abanto batasasimire ase egetunu keria ya Yakobo gose basasimire Jerusalem akamatebia abanto abagosasima bekene igo baramosasima ase amang'ana abere aya engencho namba eyemo ase omoika namba ibere na ase ekene ogosasima gwaito ekero togosasima omonene ase omoika na ntokomosasima ase ekene igo tokoba abana ba Nyasaye barabe ekene bakwiyarigani gosoa ase oboruoti bwa kare na kare omonene Yesu omanya gotebia omokungu obo ng'a mokungu oyo iga ng'a abanto bengencherie nabo Nyasaye tata akorigia oteba mbanto kiakorigia abantu bakomosasima ase omoika na ase ekene kemungo kia 24 Nyasaye na omoika na abasasime baye goika bamosasime ase omoika na ase ekene ase amang'ana aya abere omotori oito Yesu Kristo akwanirete omokungu oyo narare esenta ya ogosasima kore ogwekene Nyasaye omoika ekero mwanyabanto agwete ase ebibi naende nero igorete enchera Kristo Yesu akaroserwa omobere akaba mwanyabanto akaba omomura ominto erinde atotori korwa ase obogima bw'ebibi ekero omumalaika Gabrieli agochiera omosubati oria orokoruku Mary ng'ina Yesu akomatebi ng'a aye Mary kwanyorire obuya obonge ase obosio bwa tata Nyasaye nobe morito nonyora omwana omoisia na erieta riaye nomoroke Yesu naye natoria abanto baye korwa ase ebibi okobori kwarenge okonene ase Mariamu nokoiga ng'aki ekonyarekana egekogera nche na omoiseke omwekungi timbwati omosacha naki ndakore enyarekane no omalaika oria akairaneri Mariamu akamatebia ase egetabu kia Luka kogochi gosoma eyemo gochakere kemungo kia 25 kemo gotirimboka nera akamatebia omoika omachenu nachagwa igoro yao noyo ogochikonyora na omachenu o Nyasaye iga akore ekero agure igoro yao nobe morito oborito bwa omoika omachenu oyo orabe ime yao na omwana omachenu oyo Nyasaye igo mwanchwa omoika nero ogerete Yesu Kristo ore Nyasaye otongete igoro nense akarugoro akaretwa no omoika omachenu akabikwa emienda ya Mariamu omoika igara ase obogatagati bwa ogotoreka kwao nokwane omoika oyo omachenu
ogerete kanyari kana yese kero akobikwa senda ya Maria mamanya kobo omotorio ito kogo someke mungu keke 32 ase gitabu keri kia Luka yakomatebi ng'a ayara amakong'u ase mwanya bantu tari amakong'u ase Nyasaye omate ng'a kende nke ikerege kong'u ase Nyasaye no moika igabwate chinguru chiogonchira omonto omobe bwababe anyare koba omwana o Nyasaye nke ikerege kong'u ase obogima bwao na ase obwane totabwe onye omoika osoire Nyasaye omoika osoire ime yaito yagotoonchora togwekane tonyare koba abaye banchwa ekero omotorio itakogenda igoro ataragenda igakwanta ase gitabu kia Yohana 5:1 ng'a igere buya kebugo keke agatana kabiri nchengenda igoro ntachieti omoika tagocha ogocha nakora amang'ana atatara amanene naborokereri igoro yebibe egekora abantu bangire kwigina naborokeri igoro yekina gegochigocha egekora omogambi bwensi yogambigwe naborokererie oboronge bwa Nyasaye oborongo obonyasaye arosiri bore oboikeranu bogotoka ime y'omotorio eto Yesu Kristo bono ekero agokwana ase ring'ana eri omanya goteba ng'a amang'ana onsi arayane omoika nayabogorie nabayabekere nabaorokerie omwanchwa ase getabu kia Yohana 15 emeke mungo kiege 12 gotirimba kogiga 15 iye tobekera ng'a no moika omachenu okobogoria amang'ana aya Kristo Yesu otoyabekera abayaito oreta okobua kwa Yesu Kristo okobeka ase chinkoro chiaito ime twaba ababwi buna Yesu are omobwi no moika ogotorokeria obobisi bwogotoreka buna twatorigwe ime y'omotorio to Yesu Kristo igo na Yesu agatebia omokungu oyo omokungu tagete omanyeiga engaki ngochere naende yaikire ekero abasasimi bekene batasasimire ase egetoni kia Yakobo gose basasimire Yerusalemu igo barasasime tata ase omoika na ase ekene abanchwa amang'ana ayo onsi ogotoreka korwa omobani bwa eritang'ani mpaka omobani oratoke bwa omoerio igo bare korau na omoika oborokeri igoro ya ogotoreka oko omoika oborokeri buria Yesu Kristo buna are gochigocha oyo orogosemeri kwa omanyabanto buna are kobogoria obogima bwaitu bwa ebibe erinde ekero abobogoirie aboitire abobekire ase embera amanya gotoa obogima obochenu arosire ime yaye ring'ana eria Nyasaye rire moyo Yesu agokwana bweka omanyene iga ase getabu gia Yohana 14 ekemungo kia 5 rimo ekemungo kia 5 na rimo inche ninche enchera ninche ekene na ninche obogima igo omonto ogocha ase tata Nyasaye goikaeteresi Yesu Kristo egekoa nere enchera omonto ataete komanya oboene igoro ya ogotoreka kwaye goika amoitabe Kristo buna omotorio oyo bene egekoa nere ekene omonto oganeti konya obogima bwa kare na kare goika amoitabe Yesu Kristo egekoa nere obogima na amang'ana akorwa ase omonwa oye ase Yohana 15:2 nekemungo kegiaka 15:2 iagokwana iga toigororora ase Yohana 15:2 nekemungo kiaye 15:2 igegoteba ng'a obachena ase ekene ring'ana riao nari ekene iga abanchuri kera ring'ana rikorwa ase omonwa otata Nyasaye igo rikorokwa ekene naende ekero twaribekire ase chinkoro chiaito imo igo rigotochena ng'onye yaikire ngaki tokomosasima ekero toramosasima ase omoika na ntomosasima ase ekene igo toramogwenera omonene Nyasaye egekora Nyasaye na omoika nere agatebia omokungu oria ayo omokungu manyaiga engaki ngochere naende yaikire naende ere eyere bono ekero abasasimi bekene
baranyare kumusasima Nyasaye ase omoika na ase ekene. Naba nabu Nyasaye akorigia abanchwa ekero tokomorigia Nyasaye goetera ase omoika na ase ekene. Obisa mbokoba korwa omonto oyomo na oyonde ase eng'encho yakare gosasimera kanisa gete na oyonde are eyende. Igo baratake korigia bonsi pi ng'ana ki torakore tomosasime ase oboikeranu. Omoika nabarae gochia ase ekene gionsi, mbaba abana abamo, mbatare amo nere, mbegeno batware okwegena korokomo egekoro yokobarana omoika na omoika Nyasaye. Ring'ana eria Nyasaye atoiriri korokwa eria aye ririkire gochakera omochakano mpaka okomanuka na amang'ana akorwa ase omonwa Nyasaye araetu na ababani autetu na omoika buna are koraa ababani baye bakarika amang'ana aya na omonene agateba obache na ase ekene egekora ring'ana riao nari ekene. Amang'ana aya agotoragochia ase ogosasima kore ogoikeranu. Amang'ana aya agotora tonyare gotwara obwanchani bore oboikeranu bwa Tata Nyasaye. Tonyare koba abana ba Nyasaye ore iguru. Nyasaye omotongi o iguru nense naende omobori bwa egesaku kia mwanyabanto. Na omonene Yesu Kristo agakwanera omokungu oria ase egesima keria Yakobo. Ekero omokungu oria akonya gotabita bang'ana kiara amanye. Kamatebi ayo omokungu engakingo ochere naende yaikire. Ekero abasasimi bekene baramosasime Tata ase omoika na ase ekene naende aba nabwo akorigia egekora Nyasaye na omoika. Kungu oria ekero arigereria igoro ya amang'ana omotori oito Yesu Kristo amatebirie agachikorigia naende buna amoigoreire igoro ya obogima bwaye korwa iga buna amenyire na abasacha abange akamanya ekene oyo goika aba omobani. Akamatebi ekororekana ore omobani. Yesa masia ntomaete nache akamatebi oyo gokwana naye nere masia. Mokungu oria akaimoka agatiga amache aye egaria akaminyeka gochia ase omochio sobonka ogotebia abanto inchuo inchumoro omonto ntebiri igoro ya obogima bwane ande nabarabe masia. Kungu oria agakore akarangeria abanto kero baoruka ase obosio bwa Yesu Kristo. Kristo agakwana nabarabu amang'ana amororo yogotoreka na ase eng'encho obuya bwa Tata bwarenge ime yaye abasamari bonsi bakanacha ekina giokomoitaba Yesu buna omotori obo bene. Bagatebia omokungu taiyo ase eng'encho gwatokwanera lakini tweigwereire na amataito naende twabeire kirori. Yesu akaba nabarabwo amatuko abere akabegera igoro ya ogotoreka akabegera igoro ya obwanchani bwa Nyasaye akaba igoro buna bakonyora obogima bwa kare na kare na abanto aba bakanacha ekina giokomosasima Tata Nyasaye ase omoika na ase ekene. Ayo mwanchu ase mambia eye nakwariganirie ng'a ase ogosasima goito kwa erituko eria rero oigore enkoro yao obuorie omonene amang'ana abere koranche endae ngosasima ase omoika na ase ekene. Ekero tokomosasima ase chinchera echibere amo twensi gwatanaka ngokoba ng'a oyo na omoyahudi oyo na omogreek oyo na omoamerika oyo na omoafrika oyo na omoarabu oyo omontoki oyo ndini kiare twensi torara gochia ase ekene. Ekene eke Jesu Kristo tomoitabe buna ensoko yogotoreka gwaito tomoitabe buna ensoko yobobui bwaito tomoitabe buna oyo ore bionsi ase obogima bwaito. Nogosaba kwane ng'a emambia eye toma omonene Nyasaye chinkoro chiaito niria torae tomosasime ase omoika na ase ekene goetera ase erieta ria Kristo Yesu omotori oito. Amen. Tosabe. Nyasaye Tata naende twachire asore ase mambia eye tokoiraneri ng'a mbuya mono ase eng'encho obuya na obwanchani bwao twanyorire ng'enchera yokere ya ekene toragosasime egere tonyare koba abasasimi ba ekene abwo okorigia na ekero toragosasima ase omoika na ase ekene. Twakoboria ase twakomocheire korwa iga togosasima ase chinchera chiaito twabere otosibia otochene
na otorae gochia ase ekene gionsi otorae goetera ase omoiko omochenu obogima bwaito obwatane na obogima bwa Yesu Kristo ase okwenyorera ebaka eng'ikeranu na kogosaba gwaito goetera ase rieta ria Kristo Yesu omotori oito. Amen.